may mga gusto mag-withdraw han ira certificate of candidacy, whether SK or barangay po candidates. So, ano gud iton pinakakatapusan ngan nga pwede hira tugotan han balaod? Anti- So, ha pagkaympan po, attorney, kumusta po an ginhihimo nga preparasyon? May-ada na ba kita mga identified barangays nga bagan mas tututukan iton aton mga, well, iyo opisina po, an kabug-osan han Comelec, ngan an kapulisan nga komo hotspot itong mga barangay po. Ngan dinhi tikang po nga district, first district or second district. Attorney, ano po imo masisiring po, no, bilang provincial Comelec officer? Kasi nasiring an mga hurob-hurob la, no, Facebook, mas naging mahigpit daw yana an Comelec. So, mga kasangkayan, mga kachat, no, maupay nga adlaw aton ngatanan. Labi na aton mga nagkikita ha Star Radio, para iton aton Star Radio News. Adi po kita, no, ha opisina hiton Samar Provincial or Samar Provincial Comelec Office, no. Gusto naton maki-update hiton mga, well, may kalabtanan hiton, labi na hiton tiarabot nga barangay and SK election. So, kaupod naton hiton aton Provincial Comelec Officer, hi Attorney Maria Corazon Montaliana. Attorney, maupay po nga adlaw ha iyo po. Maupay nga adlaw gihapon, Oscar. Maupay nga adlaw han ngatanan nga namamati han Star Radio Station dinhi ha Catbalogan City. Nalilipay ako nga nag-visit ka ha akon kay makakabulig ka hit amon information dissemination. So, nag-aandam na kita yana para han aton barangay and SK elections, tungod nga tapos naman an filing han certificates of candidacy. Opo. So, mga ready na iton it aton mga kandidato kay magtitikang na hira pangampanya hiton October 19. Pero kutob la iton ira pangampanya ha 28. So, 28, oo. It's a 10-day period, October 19 to 28. So, talagang nagtitikaharani na iton adlaw para hiton, labi na ha barangay nga mga level, ano, nga pagtag-eleksyon. So, attorney, kumusta po iton aton mga tagsa-tagsa nga munisipyo or syudad dinhi ha lalawigan han Samar? We have, I think, 26 nga LGUs, ano, under your supervision po, under your watch, kumbaga, komo as a provincial Comelec officer. So, kumusta po an aton mga election officer po? May-ada kita 24 municipalities and may-ada kita duha nga cities, Calbayog and Catbalogan. Ngatanan ito hira nag-andam na. It yana current namon nga ginhihimo is the conduct of trainings para han aton mga poll workers, an mga maestra nga magsisirbi hiton elections. An iba nakagtikang na hito dida han first week han October. It will last until next week. Kay usually nagko-conduct kami hito Saturdays kay may klase man iton aton mga kamaistrahan. Opo. Pero for those areas nga dagko hiya hin duro, nahangyo na la kami hito hit mga maestra at ira mga supervisors and principal nga ig-allow hira nga ma-conduct namon an ira training during han weekdays. Pero gutiay la ito nga mga munisipyo. And then, because ginpre-prepare man namon hira because we have to remember, ini yana nga aton eleksyon, iba han 2022. An aton 22 elections man, automated adton. Nagamit kita han mga machines. But this time, it's different. Manual it aton elections, karuyag sidngon, igsusurat naton ha balota. That's why we really need to train our teachers. Kay para mahabaro hira kon gin-aano gud an pag-appreciate han ballots, kay para correct nga mahabutang gud, mapahamtang kung ano an ginboboto san tawo, han botante. Oo. Ha pagkayana ba, inan allowed ba ito, attorney, or ma'am, ano, an mga aliases or parang ganon? Or talaga dapat apelyido or ngaran po? Ano lang? General rule is that apelyido ngan ngaran. Ngaran, oo. Para waray iba nga interpretation nga kinahanglan. Yes, oo. Kay amo, asya man gud it aton identity, iton aton apelyido ngan han ngaran. Pero that is also allowed adton ira mga nickname or alias, for as long as amo gud ito an ira ginbutang han ira certificate of candidacy. Yun. Amo ito liwat nga dida hiton mga voting centers naton, an aton mga polling place, mga presinto, may-ada gud kami ginpapaskil nga list of candidates, certified list of candidates, para an botante diri malilipat. Dida hiton ira ballot secrecy folder, nakabutang ito, listahan. Opo. So, ha pagkayana po, attorney, may-ada ba mga, baga, hayan, ano, nga mga oras, may-ada ba na nag-report ha iyo po opisina nga Comelec officer nga parang nagkakaproblema pa hira in terms hiton preparation hiton darabot nga elections po? So far, baga hin everything is going well. Wow. Nalilipay kami nga may-ada kita sugad hito nga mga preparations. Ngan iton partnership in between the government agencies ngan hin aton mga general public, ngan hin aton mga civil society groups, baga hin mahusay kay bisan barangay and SK elections ini, ang pinakaguti nga, ano, unit han aton gobyerno, importante gihapon kay dida ha ira nagtitikang kun ano nga klase hin gobyerno may-ada kita. Pero kun iyo ma-observe liwat, tungod han mga Comelec programs nga ginahatag ngadi ha aton, may-ada kita mga anti-premature campaigning nga mga rules and regulations, as well as iton pag-prevent han vote buying and vote selling, may-ada kita iton mga ginhihimo nga mga information campaigns for that. Somehow, baga hin naiedukar gihapon it tawo and they na-appreciate na ito nira yana. Although, may-ada gud kita, may-ada gud sometimes iton aton mga botante, may resistance ito, aton mga kandidato. Pero kun na-explain ha ira gud, nagkakamay-ada gud pag-abri liwat hiton hunahuna. So, if you see all around dinhi ha aton probinsya, makikita na bisan kun nag-file na han mga certificates of candidacy, may klaro na nga mga kandidato, waray kita may nakikit-an nga mga posters dinhi ha gilid hit mga kalsada. Baga nasunod na gud, naghihirot. So, an baga damo nasiring ano nga, ambot la kon ungod nga mas magiging, kumbaga ha local and national elections, ano, tikang ha konsehal, city councilor or municipal councilor up to the national level? National offices ba, like president, no? Mas mahigpit daw or bagan mainit ba kumpara naton, attorney? Kamo po ang provincial election officer po. Ay, ha imo pagkumpara, mas mainit ba nga binabantayan iton barangay nga level or local and national elections? Kasi, di ba, yana ngani, baga may mga reported, kuan na nga may-ada mga very sad. I don't know po. Then, of course, ano po nila it masisiring kung usa nga gindudumara nga partnership iton Comelec ngan hiton Philippine National Police and other law enforcement agency po? Makakasiring gud man ito nga mas binabantayan iton barangay and SK elections. Mahitungod nga iton opposing parties, aada gud la ha barangay. Okay. Haligot iton area nga ginagalawan. So, most of the time, may-ada mga paghihikataragpo hiton aton mga kandidato. Ay, nagkikirigla la hira. In fact, ha usa nga barangay nga gutiay, hira man la iton mga botante dida, hira-hira mismo iton mga kandidato. So, mas kinahanglan naton bantayan because when emotions are high, damo iton nayayakan, usahay nakaka-hurt hiton iba, especially the opposing parties and supporters. Ngan mahitungod nga aada la hira han usa nga barangay, madali magkabigit. So, mas binabantayan naton ito. Pero, mas nagfo-focus liwat iton aton mga law enforcement agencies, ngan hiton aton iba pa nga mga partners hiton elections, kay para masiguro nga may-ada kita security didto, ngan hin very well informed liwat ito, both iton aton mga kandidato ngan hiton mga molupyo, mga botante. So, ha pagkayana po, attorney, kumusta po ang ginhihimo nga preparasyon? May-ada na ba kita mga identified barangays nga bagan mas tututukan hiton aton mga, well, iyo opisina po, ang kabug-osan han Comelec, ngan ang kapulisan nga komo hotspot itong nga mga barangay po. Ngan diin ini tikang po nga district, first district or second district po? May-ada kita ginsisiring, gin-classify into four categories. Opo. May-ada kita green category, yellow, orange, ngan hin red. An green hito, an waray mga issues. Okay. So, go kita hiton. Baga mahimyang iton aton gina-expect hito. For yellow, may-ada hito usa nga, usa han mga parameters para ma-classify hiya as may-ada kita election-related incident. An yellow liwat, it's either may presence hito nga duha, and then an red, an may-ada gud presence hito. What are those? May-ada intense rivalry, or may-ada history hin election-related incident, or may-ada presence hin communist terrorist groups, or presence hiton mga PAGs or mga armed groups dida hiton. So, kun may-ada hiton, ginka-categorize hira according to those four categories. Ha pagkayana, diri gud ito damo nga mga barangays. Pero most of them are found in the first district. We have Calbayog, Santa Margarita, Gandara, and Matuguinao. Ito hira nga mga munisipyo and one city, may-ada hiton ha ira mga barangays nga aada hito nga red category. Oo. So, what about ha second district po? Ha second district, waray kita. Fortunately, waray kita red category. Although may-ada dida mga yellow, mga sugad hito, pero diri gud hira duro hin kabarantayan. Even then, andam iton aton mga law enforcement agencies. We have the help of the PNP and AFP. We also have the Coast Guard nga mabulig gihapon ha aton. Aton, opo. So, ha pag-yana po, as of this time, ano yana, October 13. It's a Friday. It's a Friday. May-ada na ba mga eleksyon na, ang tawag niya, paraphernalia ba itong ginagamit para pag, bako consider, tama, yung mga ballot boxes po, umabot na ba ha Samar po, para gagamiton niya October 30 election po? Yes, dida han last week hiton September, umulpot na an aton mga non-accountable forms ngan han aton mga ballot boxes. So, first week han October, na-distribute na iton hira. Kinkuha na han mga treasurers naton. Ano po ang correction ng attorney, non-accountable forms po? An mga non-accountable forms, mga ginagamit ito nga mga documents dida hiton elections, but it excludes an election return, ballots, o mga kuan, iton proclamations, certificate of proclamation. Kay iton hira, kinahanglanon gud iton. Mga non-accountable forms, mga an aton general instructions sa mga teachers, mga sugad hito, paper seal, mga sugad hito. Mga cover, pang-cover, pang ganun. Ballot secrecy folder. Ballot secrecy folder, oo. So, para po ha imo, attorney, no, bilang kamo po an provincial election Comelec officer, no? Kumusta po? Handa na ba po ba ang Comelec para iton tirabot nga barangay elections po, an SK? We are ready and we are still getting ready. Pero kung mag-election man yana, we are ready. In fact, pati an mga payment para han mga poll workers, nagtikang na yana ma-download para after elections, we can immediately give them their honoraria. Andam na kami hiton, pati pansweldo han aton mga nagsiserbi han mga election workers. Because may-ada kasi ito balaod nga dapat within 15 days, kinahanglan mabaydan hira nga tanan. Tanan gud, ano? Nga tanan. 100%. Oo, 100%. That's why we monitor. Immediately after elections, makasubmit nira hiton reports, makapahuway la iton maguti nga oras an mga election officers, ready na ito pag-disburse hira han mga payments. And then, actually, the other day, nakadto kami ha Calbayog City, and then we constituted the Kontra Bigay Committee, Provincial Kontra Bigay Committee, that is together with Comelec, PNP, AFP. We also have NBI, DepEd, and the National Prosecution Service. Kaupod ito mga fiscal naton. Para may-ada kita maupay nga dissemination, pag-prevent hiton vote buying and vote selling. Kaupod ito han gin-istoryahan. Of course, nakadto gihapon an PPCRV and PIA. We invited them. Kay para mabuligan kita. Mas maupay kasi nga na-engage naton it ngatanan para nahihibaro and then nape-prevent naton hit mga sugad hito nga mga klase hin mga circumstances. Opo. So, attorney, mga pira po nga barangay ito nasakupan hiton Samar? Ha bug-os nga Samar, we have 951 barangays. 951. And we have 859 voting centers. Okay. Kay parehas hit Catbalogan, may-ada pira nga barangay nabotos. Usa la nga voting center dinhi la ha Catbalogan 1. Ah, okay. Amo nga Guruguti an voting center, oo. Pero may-ada la usa nga barangay, pero tulo nga or duwa nga polling center. Ano, parang ganon. Pero parang, ano, parang kasagaran hito, damo nga barangay, aadi ha usa nga school. Yun, tama, oo. So, asya nga nagsuwala niya, ano, diri nga bagan pareho kada barangay. Usually, 1 is to 1, kay may, an mga barangay diri ha poblasyon, usa nga barangay, usa nga voting center. Ayan, an kaurugan ito, so, dito na po. So, ha iyo po, ano, kumusta po naton mga Comelec officer? May-ada ba hira mga nare-receive nga, kumbaga, ha imo la po, ano, attorney, na bilang kamo po iton provincial Comelec officer nga may nag-report na po ba imo nga Comelec officer, ha tagsa-tagsa nga mga bungto nga, uy, hini nga ha akon, kung muya an Comelec officer, may-ada nag-file hin disqualification case po dinhi ha Samar po, kumusta po, may-ada po ba? Actually, may-ada na kita. May-ada na po? May-ada na kita petition for disqualification, usa ha Catbalogan. And then we also have, usa ito nga verified na hiya, meaning under oath. So, diretso ito hiya ha law department. Amo ito, malusad ito nganhi, kun mahimuan na hiya hin docket number, ipapaimbestigar iton. We also have Ano nga, attorney, nga case? About what? It's a petition for disqualification due to premature campaigning. Oh. Siguro may nakit-an nga mga posters prior to the campaign period. Oh, pero within the election period na. One in Catbalogan. We also have one in Villareal. Okay. That is also petition for disqualification due to premature campaigning. Attorney, ano po imo masisiring po, no, bilang provincial Comelec officer? Kasi nasiring an mga hurob-hurob la, no, Facebook, mas naging mahigpit daw yana an Comelec. Gaano magiging mahigpit ang Comelec in the near or the next elections? Magiging mahigpit ba yung Comelec? Yes, exactly. Because nakikit-an naton iton effect kun nagdi-disseminate kita hin information. So, nakikit-an liwat naton nga it tawo nasugot man kun iginpapatuman naton iton balaod. So, and the Comelec now is really wanted to show that we could transform kun ano an diri maupay nga aton pinanhihiaraan. Because we should not take it as normal, ito nga mga diri asya nga mga binuhatan. And because now, mas madurudali iton pag-inform hit tawo, kay sometimes nahihimo man ito nga pasangil nga diri man kami maaram nga sugad hiton. Example, dida hiton aton filing han certificates of candidacy, before hini nga barangay and SK elections 2023, an una pa nga mga BSKE. Damo adto nagpa-file hin certificate of candidacy nga labi na SK, more than 24 years old or less than 18 years old. Nasiring la hira nga, kay diri man kami maaram. It 24 years old and 5 days, 24 man la gihapon ito it edad. Diri pa man ito 25. Tama. So because of that, we have a lot of cases here in Samar. Pinangihaan ito namon nga kabataan. Kay diri man hira nasugot, nag-i-insist man hira nga an ira certificate of candidacy karawton, even if na-advise na hira. Yana, mahitungod nga very well informed na hira nga iton pag-file hiton certificate of candidacy for SK, an requirement nga age is 18 to 24. Lumapas ngani hito nga 24, bisan one day la, diri na gud pwede nga na-file-an ito hin kaso kun mag-insist ka. Yana kay maaram naman hira, gutiay na la ito it nahitabo. Kalipatan na la iton nga nakarawat an certificate of candidacy. And even then, kun nakarawat man an certificate of candidacy, yana nga nahibabaro na hira nga pinangingihaan gud ito, they withdraw their certificates of candidacy. So, kun ma-observe naton nga han last day of filing, ang total number of certificates of candidacy han province of Samar, 24,948. Continuously nag-iiniban iton. As of October 11, naibanan na ito hin 176. Dito, attorney. Kay sige iton pan-withdraw. Hadton may-ada mga paryente within the second degree of consanguinity or affinity nga sitting incumbent public official, may-ada na gihapon hito nan-withdraw. Bisan hiya outgoing, kung halimbawa last term na hiya? Yes. Opo. Kay at the time of filing han certificate of candidacy, nalingkod pa man. Well, gaano po ka, ito, ngayon, ano, di ba, nasa, and, kwan, parang 15 to 17 and 18 to 30 years old. Asya daw ini tawo nga duha an pwede butusan. So, gusto la namon maklaruhan, attorney. Ano po an masisiring mo ini? That's a very good question. So, may-ada kita tutulo nga klase hin botante. An aton syahan nga botante, botante han SK, nga an edad 15 to 17. Okay. May-ada kita ikaduha nga klase hin botante, an iya edad 18 to 30. An aton ikatulo nga klase hin botante, an iya edad more than 30, ngada hit kahasta kon pira ito edad. Okay. An first, 15 to 17, SK, usa la it iya balota. SK ballot, an color hiton surat is red. Okay. For the ages nga 18 to 30, an iya balota duha. One for regular voter, one for SK voter. So, amo ito nga age range. Karuyag sidngon, an iya balota, may-ada hiya balota nga an surat black, may-ada usa nga balota hiya nga an surat red. Ito, para attorney, han SK nga 18 to 30, pwede ba maging kandidato or an iya la kuan is to vote la? Yes, both. Pwede hiya kandidato and then pwede hiya bumotos. Amo ito nga age range. Opo. And then, an 30 up, 31 something, amo ito, usa la liwat an iya balota, an color black. Black an print. Ayun, oo. So, mga kita na yan, mga kuan na yan edad. So, an didi ha 15 to 17, kuan gud la hiya. SK. SK gud la hiya, diri pwede maglampas nga dihan pambarangay. Red. Aha. Kay damo ito na, ano, nalilipat ito nga, kuan din, ano, nga part, no? So, at least, no, nabaruan iton publiko about han, kay sa yana, nagiging, kumbaga, pinagdidibitihan pa rin yon. Oo. Damo pa rin mga pakiana, no? Bangin sumiring, "Kay ano nga duha it imo balota?" Oo. Di ba? So, asya iton. Para han information han ngatanan nga katawhan, kun an edad han botante 18 to 30, duha gud ito it iya balota. Kay makaduha hiya bobotos. Usa regular voter, as a regular voter para han mga barangay, punong barangay and kagawad han barangay, and also para han SK chairperson ngan han SK members. Opo. SK kagawad. Yes. So, mga kasangkanan, no, ngan attorney, gusto la namin pakiana kay may nangpakiana la ha akon niya kung pwede may pakiana daw po ha iyo nga kung gaano daw ka, kumbaga, ano an pinaka last day gud niya kung halimbawa may mga gusto mag-withdraw han ira certificate of candidacy, whether SK or barangay po candidates. So, ano gud iton pinakakatapusan nga pwede hira tugutan han balaod? Until election day, pwede hira mag- Bisan election day? So, may nga nga diri ako? Oo, pwede ito. As in? Kay, kung mabotosan hira, magiging stray vote naman la iton. So, ano iya himuon? Makadto ha? Makadto han Comelec office, kun diin hiya nag-file hin iya certificate of candidacy. Oo. Pero dapat personal ito. Personal makadto. Dapat ongoing. Kung halimbawa, cut off na an voting, diri na pwede. Waray naman hito gamit liwat ha iya kun tapos na. Eh, paano kung, di ba, nagdaog hiya, tapos gusto ngayon talaga niya mag-withdraw? Tas cut, tas ngadto hiya opisina, sa dito. Attorney. May-ada na ito, masunod na ito an rule. An rule. Kung nabotosan na hiya, nagdaog na hiya, and then, ma-follow na ito, igpo-proclaim man hiya gihapon, ma-follow na ito an rule han succession. Rule of succession, oo. So, at least klaro po, mga kasangkayan, no, nga bisan han panahon han eleksyon, October 30, kung gusto mag-withdraw sa kandidato, pwede hiya. Pero personal nga mapakadto, under oath, under oath. Dapat ito nga iya, an iya withdrawal slip, notaryado ito. Notaryado hiya, oo. Okay, so at least po, naklaruhan po kita, no? So, hayan na po, may mga reported na ba kita nga nag-withdraw na po dinhi ha Samar po? Mga candidates. Damo na. Damo na, ha ngatanan nga posisyon. Ha ngatanan nga posisyon, oo. Punong barangay, and then may-ada kagawad, may-ada gihapon ha SK. Amo ito nga, dida han October 11, we have, ano yana, 13, 176 na an nan-withdraw. 176 na, no? So, attorney, election period, yana nga October 19, ano? Campaign period. Oh, campaign. 19. Gaano an mga pinagbabawal po? Utron ta la po. Ano nga, like, for example, liquor ban, ano pa po an mga ipinagbabawal po? Ha pag-start gud hiton kuan. Pag-start hiton campaign period, ngatanan na an ban ma-take effect. Oo. There's a total ban on panhatag hin mga ayuda. Bawal na iton ngatanan. Bawal na. So, ban na gihapon iton mga appointments tikang pa han September 15. September 15, oo. Oo, bawal na gihapon iton. Or mag-remove. Yes, everything. Mag-transfer, mag-remove, mag-appoint, ngatanan ito bawal na tikang han September 15, kutob election day. And then, bawal adton panhatag hin mga ayuda, total ban na iton. Total ban na. And then, within the 10-day period, 19 to 28, pwede na mag-campaign. So, allowed na mag-campaign, allowed na manhatag hin posters. Pero pag-abot na han 28, 29, 30, bawal na mangampanya. Bawal na, may liquor ban gihapon kita, even election, 29. May-ada gihapon kita ginsisiring nga money ban. Money ban. So, 28 and 29, diri na pwede man-withdraw hin more than 500,000 pesos. Yes. And also, except of course, kung nature hit imo business nga may-ada, pero may-ada mga tawo nga diri man hira in the ordinary course of their business, diri man it hira nanwi-withdraw hin sugad hito kadamo nga kwarta, diri na it hiya gin-a-allow. Okay? There are checkpoints for that. We have money ban checkpoint. Aside from Comelec gun ban checkpoints. So, asya iton, kung may-ada mga intelligence information nga this particular person withdraw this amount of money, gintra-transport, pwede ito i-apprehend during that time, 28 to 29. Because you see, amo na ito ni Comelec yana. Yun. Kaya babantay na gud kita. Iba na ang Comelec talaga po. Oh. Tapos, of course, may-ada kita liquor ban gihapon hiton eve hiton elections. And bawal na mangampanya hito nga mga panahon, 28, 29, and 30. So, halos 3 days, ano, nga bawalan na gud. Oo. Alright. I mean, 29 and 30. Kutob man 28 an pangampanya. Ah, okay. So, mga 2 days gihapon, ano nga, kuan. So, napahuway gihapon, napahuway pangampanya. So, mga kasangkayan, no, damo na aton nabaroan tikang opisina hiton aton Provincial Comelec, no? Provincial Comelec Officer ni Attorney Maria Corazon Montallana. Attorney, no, good luck na la siguro han ngatanan. Ano po an iyo mensahe, no, bago kita magtapos hini nga aton yana conversation nga to be aired ha 106.1 Star Radio, and of course, to be watched ha Facebook Live, no? Ha Star Radio Catbalogan. Attorney po, mensahe po. Thank you. Una-una, nagpapasalamat ako hit pareha sa iyo, aton mga partners in information dissemination. Ikaduha, nagpapasalamat ako hit aton mga molupyo because they know nga may-ada kita mga programa hit Comelec nga mga sugad hito. And somehow, nakikit-an naton it cooperation hit mga tawo ngan hiton mga kandidato. Nakita man kita nga mahamis pa it aton mga kakalsadahan until now. Siguro magkakamay-ada kita hiton mga kikit-an nga mga posters dida na hiton campaign period, magtitikang hiton 19 kutob October 28. Panumdom gihapon nga bawal manhatag hin bisan ano nga anything of value except iton igintutugot hiton balaod. So, bawal iton nga mga panhatag hin shirts, bawal iton mga bowlers, an mga cup, kay ano magpipinanhatag kita hiton, diri hiya api hiton mga allowable campaign materials. Pwede la naton yana ipanhatag, mga papel, mga leaflets. Ngan amo la it aton pwede ipan-post. May-ada kita kada munisipyo, kada syudad, may-ada kita identified nga mga common poster areas. Pwede nira bisitahon iton aton mga offices of the election officer para makit-an kun ano nga particular nga lugar ha barangay hira pwede magbutang han ira mga campaign materials. So, pwede hira ito magpakiana para sigurado nga waray gud hira violation because, again, nagsisiguro gud it Comelec pagbantay. So, akon liwat iton mas, parang mas maupay kun kada party, kada kandidato, magigibantay na la hira. So, for vote buying, for premature campaigning, hira na la mismo it magibantay para waray tibway hito nga mga violations mahitatabo. And I think it will be a lot better and mas mahapsay iton aton magiging eleksyon kun sugad hiton. Because magko-comply man hira nga duha para waray violation nga mahitabo. Because again, makuri iton nagkakamay-ada kaso hin election. Why? Because unang-una, it is a disqualification. An, ano to, an mahitatabo, madi-disqualify ka from your candidacy, madi-disqualify ka to hold public office. Perpetual disqualification ito, diri la para hit sunod nga eleksyon. And then, kaupod hiton, may-ada, diri ka pwede hin probation. Tapos, pirmi ito hiya may kambal nga election offense. So, aside from matatanggal ka ha listahan han kandidato, or kun nagdaog ka na, matatanggal ka, maa-unseat ka han imo posisyon, bisan nagdaog ka na, may-ada hito kambal nga criminal case nga election offense. It mahitatabo kun criminal case, may-ada hiton kaprisuhan nga from 1 year to 6 years imprisonment. So, better for us not to engage hito nga mga activities. Yes. And better for them, the candidates, nga mag-iburubantay para waray hito. I think they should also protect each other. Kay para makit-an naton kon malamrag gud it Pilipinas, it Samar, kon natuman kita hit mga obligasyon. Because this barangay elections is the start. Ito nga aton Kontra Bigay Committee, ma-exist ito, diri la yana nga eleksyon, pati pa han aton masunod, succeeding elections in the national and local elections that we will be conducting. So, makita kita nga mahapsay yana it aton elections nga barangay and SK. So, we look forward to better elections hiton aton mga tiarabot pa nga mga election. Ayan. So, thank you very much, ma'am. Attorney? Mga kasangkayan mo, amo adto an Samar Provincial Comelec Officer, Attorney Maria Corazon Montallana. Damo nga salamat. Damo nga salamat. Alright po.